โกเองเนี่ยใช่ไงก็คือเขายังไม่ได้เปิดหรือเปล่าตอนนี้รอไงเปิดไลฟ์เองรอโอเคจะดูไปพร้อมกันนะครับวันนี้กำลังจะ1 ทุ่มแล้วครับเอ่อ1 ทุ่มแล้วเอ้าเดี๋ยวทำไมโป่งเป็นเงี้ยเฮ้ยทำไมอ่ะโดนปกแกล้งเดี๋ยวฮัลโหลเอ่ออ้าว Live now ตรงเวลาแฮะตรงดิแต่ปกมันเป็น2.5อยู่เลยว่ะเดี๋ยวทำไมมันเป็นอย่างเงี้ยเดี๋ยวว่าเราดูไปพร้อมกันเนี่ยเนี่ยอันนี้ปะอันที่เขาลืมเปลี่ยนปกเนี่ยแหละเขาลืมเปลี่ยนปกยังเป็นยาเอกกับไรเดนอยู่เลยก็มีคนลืมเปลี่ยนปกทำไมตอนสตรีมก็คงแบบอุ้ยลืมแน่นอนอุ้ยลืมไม่มีหรอกเขาเป็นวิดีโอที่อัดไว้เอามาเปิดไลฟ์นี่คือมันรันไปเรื่อยๆอยู่ใช่ไหมแม่มันก็ต้องมีทีมงานมานั่งดูบ้างแหละทำไมมันไม่มีเสียงวะเป็นเสียงเหรอมันยังไม่มาปะนั่งเป็นแบบสเปลชสกรีนรอไป โอ้จำนวนคนดูพุ่งขึ้นอย่างรวดเร็วแล้วก็หยุดนิ่งทำไมอ่ะเป็นแบบนั้นไปได้ด้วยเหรอ steady state เหรอ steady state มาแล้วอ่ะไม่มีเสียงอ่ะมียาแล้วรีเฟรชสิ รีเฟรชเหรอมาแล้วเหรอรู้ เอ ได้ไงอมาแล้วเอ้ยมาแล้ว จะ เนี่ย ผมอยู่ to be able to be a part of the I'm excited. This is my first time being here, and I think And this this is the young first chap, time we get to introduce everyone to ฟังไม่รู้เรื่อง Kamisato Ayato. So I'm stoked. Yeah. Oh my gosh. I'm so excited to have you guys and just to be able to do this. Let's get right into it because we've got a lot of exciting new content to cover today. So how about we get things started with a first look at the trailer for version 2.6, Zephyr of the Violet Garden. Ooh. ได้เสียงแจ๊บอ่ะ กลายเป็นคนดูเวิร์สไปแล้ว Wow, it's so beautiful here! So many things I've never seen before. Aren't you two even a little Hindi ako curious makiyaw, about wala. what interesting things you might see at the จาก festival? อันนี้เป็นโก A signed first edition is going to become quite the collectible. เบา I've got to get my hands on a copy. อ้าวย้ายกิจการแล้วล่ะ ว่ะเนี่ยพอเปิดประเทศปุ๊บเขาก็เลยมาลุกลานแล้วเนี่ย Taki numero uno Ito challenge you to an all-out, no holds อะไรวะเนี่ย โคตร It fails to fulfill the most crucial elements. เดี๋ยว Inspiration. ตัวจริงตัวปลอมเนี่ยคนเมื่อกี้ In that case, we'll need to order more แล้ว dishes. นี่คืออะไรเนี่ยมาเมาที่นี่เลยเหรอเนี่ยโอ้โห Greetings. Ayaka has mentioned you on numerous occasions. Delighted to make your acquaintance. I am head of the Kamisato clan, Kamisato Ayato. Cascade. Mind the deluge. Everything's in place and ตอน they've ที่ taken ฝน bait. ตกอะ Now to start reeling them in. ตัวปลอมปะเนี่ย ตัวปลอมต้องดูดีๆละ If my suspicions regarding the portal network are correct, มันย้ายเมือง then the มา fact กันหมด that แล้ว there ปะ is เนี่ย a portal leading ไม่หมด here อ่ะเหลือจีนกับลิซ่า tells us แถว that นั้นแห the ละ Abyss Order has their Tiết eyes ngàn. on this location. เดี๋ยวทำไมอยู่ดีมันข้ามมางานทิ้งไว้จังวะอะไร มันก็เรากำลังดูเทรลเลอร์ของ Maybe whatever's เกม going แบบ on in the ปัดดาอย่าง castle ไอ้ด้วยลิงอ่ะ really is connected to the Abyss Order. เกี่ยวกับไอพิซอเดอร์ด้วยเหรอเนี่ยแสดงว่าเนื้อเรื่องกำลังจะเดินแล้วสิ A whole city that's เที่ยวทำงาน floating in the air, upside down. อีกแล้วเหรออัพไซด์ดาว More อีกแล้วเหรอ than one kind of strange power exists here. That it's highly likely that even as we speak, the Abyss Order Ui, is cái tua này watching à? our every move. อุ้ย
เอ้า Conversation's Kid. over. เอ๊ะ เดน ก ส ลับ ลิ มาได้ ปปี้ ไง กลับ วะ มาแล้วอ่ะอุ้ยอีวา เออ เฮ้ยมีบทแล้ว เออ ไอตัวสายฟ้ามีบทแล้วโดนบูลลี่มาตั้งนาน เปล่าวะ ตัวสายฟ้ามีบทแล้ว เออไม่มีใครหาถ้าไฟแล้วอ่ะ เฮ้ยอ้าว เอ่อ ตัวไฟนี่ตัวโจ๊กเลยเนี่ย B V Q U L E 5ถูกเปล่าไม่รู้อ่ะ พินแมสเซจอ๋อ ยังไม่ได้ล็อกอินอ่ะ อ้าว ทันทีผมออกอ่ะ มันเป็นโฮโยเวิร์ดว่ามันก็เลยมันต้องล็อกอินใหม่อ่ะ อ๋อโรงงานน่ะมีใครจะก๊อปแปะไหม แปลเป็นอะไรแล้วเดี๋ยวมันอ ผมไม่ได้ดูไลฟ์คุณเดี๋ยวผมดูในนี้อะไรอ่ะ เดี๋ยว รีดีม Wow, so intense. That was pretty epic. That Oh, festival was man. beautiful, and then straight into the chasm, and I know. ได้เสียงแจ๊บ It อ่ะ got dark real fast in that trailer. It's like ไม่ชินบรรยา everybody กาศ was เสียงอังกฤษ having a อะ lot of fun, and then it's อ้าวผมล็อกอิน serious ไม่ได้ time with yeah, that music. and an introduction by ผม Kamisato ล็อกอิน Ayato. ไม่ Yes. ไม่ทำงาน Of course, What of the course. Our new character. And as always, speaking of Ayato, let's dive in by taking a look at our new playable character, Kamisato Ayato. อ๋อผมล็อกอินไม่ทำงาน ต้องล็อกอิน อะไรวะ ในเกมแทนแล้วกันนะ มันกดล็อกอินไม่ได้เหรอตลกอะอ้าวอะไรวะ กูเติมไปตั้งเยอะไม่ให้กูล็อกอิน what the fuck โดนเฉดหัวส่งแล้วอ่ะ Most people hunker down against a strong headwind. Only a few know how to utilize it to their advantage. อ้าว verifying what the fuck Ooh, looking pretty Wow. sleek. คน That เข้า voice, เยอะปะ though. เนี่ย Crazy sound great. Powerful yet elegant. Just saying. Oh, man. His moves look so cool. The elemental burst, right? Uh-huh. Yeah. That, like, flashy thing in there. That's so cool. Love it. I love his elegance as he fights and moves. Really, all of his animations. โอ้ feel ช่าง very แม่ง elegant. ค่อยไปใส่ก็ได้ครับ Yeah. Did you What's that, a guys game, catch wasn't him it? drinking boba tea too? อะไรก็ไม่รู้เนี่ย Now look, man. เดี๋ยว Time's a good time. ไม่แล้วคือเสียงดูแบบเมื่อกี้คือมันหมดแก้วแล้วนะ จริงๆนะ มันหมดแก้วแล้วนะอย่างนั้นนะ Shh. Kamisato Dude, without- family. No, Kamisato family secret. What? Huh? If you're really wondering, in-game Ayato buys his milk tea from a little food stall in Inazuma City. I gotta find that place. But it's quirks like that Ayato has that makes people wonder if he's kind of spoiled even though he's served as the head of the Kamisato clan for some time now. For example, he always gives any defective-looking food he makes to Toma and... Hey. The Kamisato clan has an image to keep up, okay? You're right. Well, I think we can all feel sorry for Toma now. Poor Toma. Oh. And speaking of which, the first impression many of us ever had of Ayato was actually from Ito's character teaser. He was that mysterious voice at the end of the video. Oh. Actually, it turns out that Ito has a pretty good opinion of Ayato. I mean, Ito even calls him bro. That's interesting because I'm curiousใช่ how those อะไร two วะ could possibly get along. เกี่ยวอะไรกันก็ Ito ไม่รู้อะ is he's real and a simple and down-to-earth kind of Oni. But all it takes is a few words from Ayato, and Ito's super inspired and ready to take on any challenge. Ayato does have that effect on people.
For those who don't know, he came to the position as the head of the Kamisato clan at a very young age and was able to bring the clan back to its feet while facing some huge difficulties at the time. And while we're on the subject of Ayato, Chris, why don't you give us a closer look at some of his skills? Sure, leave it to me. ว่ะ Kamisato Ayato wields a sword and is ขาย a ของ master of อ่ะ the ขายดาบ Kamisato ด้วย art Tachijutsu, ของ just like ขา his ยหมด sister. เลย However, what sets him apart is his hydrovision. In Oh, combat, hey. Ayato can unleash large AoE damage in a short amount of time and is capable ไม่ of น่าจะมีไว้ increasing ตี the ธรรมดา effects of his team's normal attacks. เออ After using his elemental skill, Kamisato Art Kyoka, จะรอ Ayato ดูท่า shifts นี้กับอัน positions ติ to อะไร enter มัน the เด็ดกว่ากัน Takemeguri Conquer state and leaves a watery illusion at his original มัน location. เท่อะ อั อั น น นี้ นี้ คือ คน The เป็นอันติ watery แล้วเนี่ย illusion can explode, dealing AoE hydro damage. In the Takemeguri นี่ Conquer คือกด state, กด Ayato's สกิลอ normal ย่างเดียวเหรอ attacks become ต้อง น่าจะ Shunsui, กดตี which are มั้ง like quick watery blades capable ตี of ตอน dealing แรกแล้วค่อ AoE ยตี hydro ตี damage. ตี After a Shunsuiken attack hits an opponent, it will grant Ayato the Namisen effect, increasing the damage dealt by Shunsuiken based on Ayato's current max HP. The Takemeguri Conquer Max state HP, will be cleared when Ayato leaves the field or when he uses his elemental skill again. So, sounds like we better be careful if we ไม่ใช่ don't เลือด want แล้ว to อะ accidentally cancel his state. เออ Exactly. Next, he has a passive talent, Kamisato Art Minewo Matoishi Kiyotaki, which means lucid rapid spiraling the summit, in case you were wondering. With this talent, when Ayato uses his elemental skill and when the water illusion explodes, he will gain a set amount of Namisen stacks. Ayato's elemental burst, Kamisato Art Suiyu, will unveil a garden of purity in which bloom water blades will rain down and attack opponents within เนี่ย its ไม่ต้องมี AoE. ไม่ต้องเปิดดาบก็ได้ Ooh, sounds pretty. Gorgeous. ไม่ใช่อันติก็เปลี่ยนดาบให้ This เนี่ย will increase the normal attack damage of characters Well, within you're that good, AoE. After unlocking another passive talent, หก Right. หกหนึ่ง Kamisato ดาว Art ก็ได้ Michiyuku Hagetsu. If Hayato is not on the field and his energy is low, he will regenerate a set amount of energy at regular intervals. In daily life, Ayato's more indulgent side tends to come out from time to time. With his passive talent, Kamisato Art Daily Cooking, when Ayato cooks a dish perfectly, he has a set chance to receive an additional daily cooking. suspicious dish of the same type. Which I'm Suspicious pretty sureนะ he just turns in เดี๋ยว and มัน sends แปลก straight to Toma. ๆนี่มันหูเต่าชัด Yup. Oh, wait! Guys, I get it now. That's why Toma could eat all the Suspicious. strange stuff during the hot pot game before. He's had a lot of practice eating weird things. Oh, no wonder. That makes so much sense now. อะไรวะเนี่ย In all seriousness, though, I think that the passive ตลกอะ talent it's really simple, but it's pretty interesting. All right, so let's talk about how travelers can get Kamisato Ayato in the new version. Yep, it's time Ah. to dive into the coming โอ้ event ของ wishes. จริงทำไมเขาเอา Ayato will be available for the รีรันมาพร้อม earlier กับตัวใหม่ part วะ of version งง 2.6 via the Azure Excursion แล้วอายากะ event. แล้วอายากะ At คือ the อยู่คน same เดียว time, แบบคนเดี Venti ยว will also be available via his Fair. own event wish called Ballad in Goblets. All right, we're getting another Venti rerun. Yeah! แต่คิดไม่ออก That's not all. แต่เป็นตี In ตอ the นอยู่ใน later ร้าน part เหล้า of นี่คือ version แบบผมรู้สึก 2.6, แสงเงาในตีมัน Kamisato แปลก Ayaka will be returning for her ๆเหมือนเอามา first เมาอย่างเดียวอะ rerun. เอามาแบบ Ooh, เป็น MMD มานั่งเมาอะ ก็ถ้าไม่ As มี for the new เนื้อ weapon เรื่องอะไร event เลย wish, แม้แต่นิดเดียว travelers มันก็ will จะ see an เอามา all-new เป็นตู้รีรันไม่ได้ไง Inazuma 5-star sword called Haran Geppaku Futsu. So be sure to keep an eye out for that as well. In version ดาบอัพแล้วไง 2.6, แต่คือ Kamisato ดาบอื่นก็ไม่มี Ayato's แบบประ very กาย own ประกาย story เกล็ด quest, เลยนะ Cypress's มันก็ custom แค่อาร์ต chapter เวิร์ก will also be available for travelers to play แต่ through. อาร์ตเวิร์กปกติ The อื่น Koku ไม่มี decree has been lifted, and Inazuma is welcoming in a new era of progress. The Tenryo and Kanjo commissions are presented with a rare, joyous occasion. But beneath the surface of this happy time, trouble is stirring. As head of the Yashiro Commission, Ayato will find himself in an unusual position. Everybody can look forward to exploring all of this amazing new story. Wow. Yeah, it's gonna be really cool, especially the Traveler and Ayato meeting for the very first time. Yeah! Yeah, that's gonna be so exciting. If you're looking forward to playing this new story quest, then just remember to save up those story keys. You know I will. มีเยอะแยะ All right, now that we've มี seen ร the ถ new นะถ้ารถนี่ character รถได้ coming แล้ว our เนี่ย way, มา let's แผ่นละ jump into the สามอันก็ยัง all-new ได้เลย area travelers story will be able to event explore in version 2.6. In our previous special program, we gave everyone a sneak preview of the new area called the Chasm. Ooh. Let's มา watch a ก็ quick trailer to see what อยากรู้ว่า travelers วัน can เดียวเรา expect จะ to encounter during their เล่น adventures ได้ in หมดห this รือเปล่า new area. Let's แน่เลย go. แต่คงไม่ใช่วันพุธละเป็นพฤหัสแทนต่อให้ก่อนนะ ต่อให้วันหนึ่ง
ทำไมมันดูเหมือนตรงไอโคโนมิยะไงไม่รู้ปะไอตรงเรียกว่าอะไรสถาปัตยกรรมเปล่าเขา ใช้อ็อบเจกต์เดิมไง ไม่ต้องปั้นโมเดลใหม่ใช้อ็อบเจกต์เดิมเอามาวางอุ้ยอันนี้เป็นบอสนี่ปะแต่ว่า40เรซินน่าจะอย่างนั้นนะขอให้มันไม่บินได้ก็พอละอีกเกียรรอลงมาก็ถ้ามันบินได้นี่ก็แปลกๆแล้วล่ะตัวแบบนั้นอ่ะถ้ามันบินได้อะไรก็บินได้แล้วล่ะมุดดินไม่แน่ก็มุดดินอย่างเงี้ยไม่เห็นอะไรเลยเห็นแต่ฉากเล็กๆน้อยๆแล้วก็ตรงเมื่อกี้เนี่ยตรงนี้มันดูเหมือนไอโคโนมิยะก็ใช่แต่สวยกว่าดูดีกว่าดูซ่อมแล้ว So cool. As we saw in the trailer, the outside of the chasm is really beautiful, but there are also deep underground levels that exist far below the surface. That's where all the scary stuff happens. Yeah. While exploring the deep underground levels, travelers will need to use a gadget called a Lumenstone Agent to aid them in exploration. This gadget will illuminate the darkness, allowing everyone to explore even the darkest of places. ไฟฉายด้วยทำให้สว่าง Travelers will be able to enhance the Lumenstone อยากได้มากเลยไอ้อะไร to อะ increase its ไฟติดเอว capabilities. เหมือนเอลเดนลิง Doing so will also allow travelers to explore more efficiently and will even grant us a variety of rewards, including a 4-star weapon เฮ้ย billet มันก๊อป and all มันก๊อป new ไอ้เมคานิกจากไออันที่แล้วนี่หว่า In the chasm, travelers will also discover a brand new artifact domain called the Lost เพิ่มไม่แท็กหมด Valley. เลยว่ะ Inside the domain, you'll discover a mysterious environment as boundless and majestic as the chasm itself. Completing the challenge in this domain will award travelers with artifacts from the Vermilion Hereafter and echoes of an offering artifact sets. And what would be a new area without some new story content? Yay! In addition to everything we've covered so far, a whole new storyline will be taking place down in the chasm. It's gonna be cool. Yes. With version 2.6, the new Archon quest, Requiem of the Echoing Depths, will become available for travelers to continue their adventures. Everyone who's been following the story of our favorite twins will definitely be excited for this one, me included. And if that isn't enough, the one and only Dainsliff will also be making another appearance during the story. Oh, it's been a pretty long time since we've seen Dainsliff. Yeah, totally. ปีนึงแล้วนะ And in this storyline, travelers will be meeting up with ไม่เป็นไรเลย Dainsliff at the depths of the chasm to investigate some ancient ruins เขาก็ together. เดินกลับมาแล้วบอกว่ายัง Throughout the ไม่ไป quest, ไหนเลยเหรอ we'll be learning a lot more about Conria as well as the Abyss. It will be a truly unforgettable adventure as we will uncover secrets of the past อยากตามหาน้องจริงปะเนี่ย So you're saying it'll be a bit of a มันจะเดินเล่นอยู่ cliffhanger. อ่ะ Switch, you're dead. And in addition to the Archon เมื่อไหร่ quest เดซิลีจะมาให้ and เล่น world ได้ quests, there are still อะไรก็ไม่รู้ many mysteries that remain hidden in the depths of the chasm. ไม่ There will be much ยังไม่ more for travelers มี to วิชั่นหรือเปล่า experience in the ไม่เห็น chasm นะ with future version มันดูไม่มี updates. มันดูไม่ใช่วิ So ชั่นแต่ please ดิ look forward to that. I know I will. เหมือนแบบผ่อนคลายอ่ะ But this seems like a pretty good time to pause for a moment and take in everything we've seen about version 2.6 so ปรา far. กฏไม่มีให้เล่น and get some primo gems. Oh, นี่จะเป็นลานบอลก็ได้ sounds good to me. ลาดบอลที่แล้ว Ready, everyone? เหมือนในเรื่องลิง Here you go. Yes. เพื่อนนั่นคือศัตรู เอาละเราต้องพิมพ์เก็บไว้เพราะระบบมันไม่สามารถล็อกอินได้ด้วยเหตุผลอะไรก็ไม่รู้เอ้าเดี๋ยวเวรละถูกไหมวะเนี่ย นี่เสร็จแล้ว ก็จะ ไป เป็น ให้ replace pin ได้ตั้ง300เลยนะดูไลฟ์เนี่ยจริงไม่ดูก็ได้แหละ ไม่รู้ก็ได้ให้คนมาฝาก เดี๋ยวก็มีคนพิมพ์ไว้ให้ในสักที่หนึ่ง
Welcome back, everyone. เฮ้ยเดี๋ยว Next, we'll be introducing a ทำไมเขา new แจก event นั่น for น่ะ everyone called Hues of the Violet Garden. Ooh. Yeah, that's right. So, as we mentioned at the start of the program, there will be a festival taking place in Inazuma. The theme of this event goes hand in hand with the festival คือ being organized by เหมื the อน Yashiro เรียกว่า Commission โดน and จับ the มาแล้วก็ให้เรา Ayuka. ประกันตัวให้ปะเนี่ย With the festival focusing on culture and creativity, travelers will not only have the opportunity to meet guests sailing from other nations, เป็นตีด้วย but also finally see some familiar faces again. อะไรวะ วิดีโคอลไม่ได้วิดีโอ Okay. I'm มากันเพียบเลย pretty interested to see what Yoimiya and น่า Clear จะ are มี up แห to. ละ That เพราะไม่ seems งั้น like a เรา pretty น่าจะ interesting นึกออก combo. แล้วว่าไอ้นี่มัน Yeah, ใคร me too. วะ I'm just excited to go around and see everybody. Yeah. เรายกตีมาถล่มเมืองแล้วเนี่ย นั่นดิ What is he ever doing? ตีมาถล่มเมืองแล้วจบแล้ว Well, throughout the event, we will be experiencing some interesting stories ไลเด alongside นบอก those ไม่น่าเปิดประ characters เทศ at เลย the กู festival. And there may even be some unexpected characters making an appearance. Nice. ใคร So, อะ travelers will have to wait and see who shows up this time. As we progress through the storyline, we'll have the opportunity to enjoy a variety of Iridori festival games. There are a total of 4 different kinds of event gameplay, so let's take a closer look. มา First, เที่ยวเมือง we have the Moon and Stars Inscribe. Travelers will meet a bard from Mondstadt in search of inspiration among Inazuma's unique landscapes. During the event, travelers can gain a poetic theme and take pictures based on the hints to submit to the commissioner. อ๋อ The อี more กแล้วเหรอ pictures we supply, the easier it will be for วัต them ถุ to มีสี compose สี more ดีแล้ว lines ใช่ไหม of เนี่ย poetry. อินสปิเรชั่น Travelers can then choose the lines they prefer and help complete the composition. All right, sounds easy enough. I'm sure our ทำไม travelers ปิง can ก็แค่ handle 7 เอง this วะ one. Oh, for sure. เล่นบน ทาง เซิร์ฟเวอ server ร์ Those travelers who are familiar with the map and terrain นั่งอยู่บน will ตู้ definitely เซิร์ฟเวอ be ร์ able แล้ว to find the best spots for photos. Our next event gameplay will be a familiar one for our audience. It's Theater Mechanicus. อีกแล้ว I'm เหร sure อ many ก็ of ดี you have นะ already played this ก็ game, ดีนะหนุก and ดี this time around อืม there'll ความ be อะไรใหม่ some ปะ new เนี่ย twist to the มันก็หนุก game. ดีนะ Komakata is promoting the latest version of Theater Mechanicus, and in such a large international cultural event, there's been some innovations made to attract the attention of the organizers and จะว่าไปไอ้ visitors. อีเวนต์นี้มัน In มา the ทุกเมืองเล all-new ยนี่หว่า Theater Mechanicus stage of brilliance, ตอนแรก each มันอยู่มอ stage นส will ตาร์ have its แล้วก็ own ย้าย special ไปเรื่อย features. Travelers will need toป้อม work เหมือน these เดิมอะ features into ทำ their แล้วเปิดอย่างนี้ strategies อยู่ and swiftly แต่ clear each แต่อาร์ตของ challenge. วาร์ปดู What's แปลก also เหมือน different มัน this จำกัด time around is มัน that มันจำกัด travelers ของ will อะ need to equip เนี่ย wondrous ว่า sticks ส before เตจนี้มัน entering ใช้ได้ each เฉพาะ stage. เสาร์นี้เท่านั้น This will be พ a วก real คนแบบ test ใช้ for เม our ตา ability to โอ้ make โหอะไรวะ combinations. The game mode has ไม่ also เปิด been กว้างเลยอะ streamlined เรา to อะ reduce อะไร the เงี้ย amount of แย่ time จัง required to play. Upon entering a เม stage, ตาเม travelers will find some เม mechanic ตา items ฟีดแล้วไฟ already ยิง been placed. You may choose เพิ่ to มประเด็นฟีดแล้วไฟ modify or ยิง dismantle ตุ้ม them ตุ้ม or โค build ตรโกง more mechanic เออนี่ around โอเวอร์โหลด them ที่ to ผักกับ create ผิวได้ปะเนี่ย optimum combinations that will swiftly handle enemies coming your way. โอ้ Our third Oh. event mode is Yo. called Clash of หน้า Lone ไงกับเล่น Blades, เดอร์ลิงไง which is an all-new challenge นี่ centered นั่ง around อยู่ sword อะไร fighting. อะ After unlocking this game นั่งอยู่ mode, ข้าง a new ๆบน duel ไฟ against a sword master with unique เฮ้ยอะไรวะเนี่ย abilities will unlock each day. เฮ้ยมันเหมือนสู้บอสเอล During เด the นลิงเลยวะ challenge, players will control the traveler and will be unable to use their elemental ต้องโดดหลบปะ skills เนี่ย and elemental ต้องกลิ้งหลบปะ bursts, เนี่ย but instead can Hey. use an all-new parryอะไรอะ mechanic. แพรรี่เหรอ Will ปัด allow ป้อง you to ปัด take ป้ a อง defensive stance นี่ and ปัดป้อง reduce ไงเนี่ยโห incoming โคตรเท่ damage. อยากได้บ้าง Travelers อะไร can วะเนี่ย focus and master the timing to perform a Well, perfect how- parry, นี่ไง which เขา will ทดสอบ take ระบบ the อะไรหรือ upper เปล่าเนี่ย hand in the challenge. Cool. Sounds ผม pretty ก็อยากได้มากเลย challenging. มีแค่ไป It's โดดที่ทำได้ also worth ทำจริง mentioning เนี่ย that our final and strongest opponent for this challenge happens to be someone who had no choice but to join the competition due to difficult financial circumstances. It turns out they are just an average ทำไม store เองไม่ไป owner ฝึกดาบ with their กับอายา heart โตะ set วะ on ไปฝึก winning ดาบ that อะไรกับ prize กิก money. กี้ทางถนน Who would have guessed you'd find such tough opponents from just in town? Travelers should get ready to take on opponents in one-on-one duels. Uh-huh. And last but not least, we have an Ikebana event called the Floral Courtyard. In this event, travelers will need to follow florist themes to create a specific บ floral อกเลยนะ courtyard. ไอ้ A courtyard ไอ้ is เนี่ยไอ้ comprised of ไอ้ different กระถางต้นไม้ parts, อัน with เก่าผม each ยังไม่ได้ part แลกมาเลย having different materials. มันยังอยู่เป็นกล่องอยู่เลย After completing a ยังไม่ได้ video, แกะออกมาเลย players may actually use the courtyard they receive เน่าแล้วมั้ง and place it in the Serenity Pot. Ikebana is an art form, so when travelers are creating a floral courtyard, they need to incorporate their own interpretation of beauty. So what you're saying why is, not? if your courtyard is looking ugly, then you're probably doing it wrong. มีสูงมีต่ I see you. Speaking of Ikebana, Ayaka is the ตั้งเป็น sponsor พุ่มไม่ได้ behind the Ikebana event. You know, Ayaka's very skilled at Ikebana. Of ไม่เปิด course, กว้างเลย yes. เราอะ You know, she invests in the promotion of this event every year, and that it's one of her greatest joys.
Yep, that sounds กิ like จกรรมจัดดอกไม้ Ayako. ของญี่ปุ่น And that's about all we can share about this event for now. หมดแล้วเหรอ After participating in all 4 of these special event game modes and reaching certain criteria, travelers will be able to invite Xingqiu to join their team for free. So, เต็มแล้ว don't forget to try out all the events. Yeah, maybe จำ you'll เรา find เท่า a กับ new ว่าได้ favorite. Yeah, ได้โลฟรี1 โลปะ everyone should be sure to have a good look around the festival. ได้5 แต้ม The เฉลี่ streets ย of Rito will be specially decorated throughout the Iridori Festival, so everyone can enjoy the lively and exciting atmosphere. Mm-hmm. That's right. This is one festival you won't want to miss. Oh no. I won't. Version 2.6 will also be featuring an event for travelers who enjoy spending time in the kitchen. The event is called ทำไม Spices สี from the ลวดลายมัน West. ดูไม่ใช่มอนส In เตอร์ this ดิเย่ event, หรือ a person อิน who สมา also ร์ merely is visiting to do research on อันนี้ seasonings. เอง She hopes to find someone who can help her conduct her research by making seasonings according to recipes and taste test dishes using these seasonings. You know, if there's ก็ food น่าจะเหมือน involved, กับ I'm sure อีเวน Paimon ต์ will ที่ be เราเป็นบาร์เทนเดอร์หรือเปล่า fun. แค่เปลี่ยนเป็นชาหรือเปล่า แต่มันเดินก็สนุกดีนะ Oh no. เกมไม่รู้ว่าทำไมเราต้อง New กดลูกศร seasoning ด้วย recipes will gradually unlock over the course of the event, and all the recipes will be ไม่ใช่ available ไม่เหมือน before เล the ย event คน ends. When you begin making the seasonings, the needle on the slider will อ๋อ move back and forth from edge กู to เล่นปัง edge. ย่าแบบ Follow the instructions ปัง on ย่าเลย the recipe and press the button as the needle points to the corresponding เดี๋ยว ingredient แล้ว to add ต้อ them งเป็น to the pot. อีกที่เดียวเราต้องมีอยู่ด้วยนี่มัน Just วิธี as a การใช้ข reminder ยะ to นี่อยู่ everyone, there is a limit to มัน the เป็นการ amount ใช้ of ขยะนี่ mistakes ว่ะ you can make while creating a seasoning. So be sure to make the best of each chance with as little mistakes as เฮ้ย possible. เขากดแบบ Otherwise, คลิ you'll ก have เบ to สมาก start เลย over แบบว่า again. กดให้มันไม่โดนเพื่อให้คน Correct กด number ไม่ of โดนนะ ingredients คุณสะกด before จิต you use เอ up อ all your attempts, and you will succeed. So, Zach, Yeah. what you're saying is for this event, the pressure cooker is on. I had to, I'm sorry. Oh That was gosh. good, but it also hurt at the same time. That was, that was quite fire, as they say. Oh my! Oh, please no. help me. But Okay. seriously, gosh, this looks like we'll need little hand-eye coordination for this one. Oh, yeah. Totally. The heat is on. Oh, no. What did I start? Okay, guys. So, by adding seasonings, you created 2 delicious dishes. You can obtain fragrant dishes. Travelers may invite characters to taste test the fragrant dishes in their Serenity pod to increase their ห companionship. นูลองยาเหรอ Just keep in เอ้ย mind เดี๋ยวนะ that เมื่ the อกี้เขาบอกว่าอะไร character's เพิ่ม personal เพิ่ม preferences แต้ม also companion vary. ได้ Okay. ไม่รู้ว่าเป็น That's ชิปอะไรกัน right. วะ It'll be the perfect That's the audio opportunity to test how well Wow. travelers really What know is their it? characters. Friendship. Yeah. ไม่ใช่เฟ A นชิป little หรอวะ studying. เดี๋ยวนะ Totally. คนละ In ชื่อ version Yeah. 2.6, we will be ถ้า receiving a ถ้า new ได้ก็ challenge ดีนะ event ผมยัง called ไม่เต็ม Vibro Crystal Research. ผมยังเหลืออีก2 We คนเอ find ง a เนี่ยถ้า researcher เต็มมัน from ก็เต็มเลยนะ Fontaine on the outskirts of the ก็เดี๋ยวก็มี chasm ตัวละครใหม่มา studying เรื่อย the harmonic motion โอ้ก็ transmitted อายาโตะ between อ่ะ gems คนหนึ่ง known as ๆมาทุก vibro แพทอะ crystals. ตัวละครใหม่ If we ใช่ปะ connect ไม่ดีว่ะ transmitter and receiver Check the- crystals It- and attempt to produce various effects, then we can defeat the enemies and obtain great rewards. In case that's a little confusing, why don't you explain what the transmitter and receiver crystals are first and what kind of effects the reactions can make? Oh, right. Sure thing. So, after the okay. player configures their own vibro crystal setup, อะไร they ให้ will เราเป็นแบบ obtain different combat เป็น buffs. แบบ Okay. ปิดว่าไฟอ่ะ Transmitter crystals govern the Fire. triggers for the buff effects, and receiver crystals will trigger the buffs once the conditions are met. Oh. This all เอาจริงนะ sounds ไอ้ระบบเนี้ย very ตั้งแต่คราวที่แล้วละ scientific. เพิ่งไม่ได้ใช้ เออ Did you pull that out of your sleeve He again? still has boba? I เดี๋ยว always have คืออะไร boba. คือเสียงดูดเมื่อกี้มันเป็นเสียงดูดแบบหมดแล้วด้วยนะ Because this is my อาจจะ boba. ดูดไข่มุกอยู่ไง You can still share. We'll see. Oh, please, with your sister. Okay, Please. let's get back to it. Okay. So, each challenge is split into 2 battles, which will require travelers to compose 2 teams for Yeah, the see. challenge, So as big, well huh? as different vibro crystal setups. Of course, the game วาง will ตี เฮ้ แล้ว ย ไม่ อะไร ใช่ เนี่ย โอ้โห characters to help ผิดละ everyone วิธี complete โอ้ the โห challenge. ใช้ผิดวิธีแล้วเนี่ย Defeated enemies will award points, and อ๋อเปลี่ยน travelers ตัว will ด้วย be โอ้ given โห an รีบจัง insignia based on their score. นี่มัน It's gonna be เหมือนเวลาผมเล่น awesome, เอพิสเลย so อะ be sure to give it a shot. Yeah, กดอันติ sounds ปุ๊บ great. แล้วก็เปลี่ยนตัวเลย เปลี่ยนเลย
In the new ผมไม่อยาก version, ฟันต่อนะ travelers will โอ้ be งั้นเอา receiving a ผม commission ผม from ไม่ an ใช่หอกแพ้ Inazuma artist. She'll ask us to ไม่ use แรง the อ่ะ camera to take pictures of scenery in คือมัน different ก็แรงมัน nations แรง as inspiration for her ตามเกียรติที่ illustrations. คุณมีอ่ะ Seems like ผม the มองอ่ะ traveler has literally gained the เกียรติ trust แต่ of มันก็ยังไม่ people แรงอยู่ดีแค่ everywhere. 6-7 พันอะ ก็ That just means they're going to be ใช่ busy แต่ผม for a 20,000 very, เนี่ยก็ very long time. คนละอาวุธอ่ะ Oh, เออ right. In the photo notes, we'll be able to see comments from the artist and understand her requirements to complete the โอ้ photo. โห นี่มัน Oh, ช่างภาพ capturing จำเป็น landscapes for เป็น inspiration. ปอนนี่ว่ะ Sounds pretty elegant. And you would know about being elegant. Yeah, duh. This event will ก็ไปถ่ายที่ definitely be แปล on ก the ๆไหม more เขาได้ไหม relaxing side of things. What could be better than exploring and earning primo gems? เดี๋ยว Oh, yeah. ต้องโพสต์ด้วยนะ And travelers will definitely find a Oh. ton of great photo spots to remember in the โค process. ตรยากเลยนะ And finally, in addition to all the events we've already มัน mentioned, จะได้หน้ามีหมงบ้างไหม Leyline Overflow will be returning once เรา again จะ for โพสท่าดี version ๆแต่ได้ท่าหน้า 2.6. มีหมงมา Nice. Travelers can watch for future announcements for more details. You definitely don't want to miss the chance to get some more Mora and character EXP materials. Oh, yeah. Yes. โมล่า All right. ไม่ I think EP that ไม่ just about does it for all the Material events we ไม่ have coming เต็มหมด our แล้ว way in version 2.6. จริงๆให้อะไรมาก็ Let's talk ไม่ดี about เท่า some system updates and มัน optimization กา to ชาย the แล้ว game. First, we have an optimization to the game's mobile version. เงินนี้ After the update, ยังเหลือ travelers will 20 be ล้าน able เนี่ย to ยังไม่หมด tap เลย and hold on the icons of the characters in their party to ของ quickly มือถื bring อ up ดิ the party setup menu. Nice. So it'll be way easier for the mobile players to open up their อัน party นี้ setup คือ and do some ตี changes. สำหรับคนที่ไม่ได้เติม Yeah, also, there will be multiple improvements coming to the tutorials archive system, making it easier for travelers to reference. Oh, cool. First, the tutorial icon will always stick next to the minimap on the upper left for new players, making it easier to access the tutorials archive. Plus, players will be able to quickly locate the tutorials they viewed recently, and the system will even remember where in the tutorial you last left ดีครับ off. ดี Finally, in the Living Beings archive, Quality the of life. tutorial button will be adjusted to a more obvious location. That all sounds pretty handy. Yeah. Good stuff. And last but certainly not least, during version 2.6, Genshin Impact will be releasing the second OST album for the Inazuma region, Islands of the Lost and ค่ายเพลง Forgotten. วะเนี่ย Yes. ไม่ใช่ค่ายเกมแล้ว Comprised of ค่าย a เพล total ง of 3 discs featuring music from Seirai Island, Watatsumi Island, Surumi Island, and Enkanomiya, as well as some epic combat music. Oh, I can't wait. I hope everyone will enjoy listening to that gorgeous music. I know I will. อันนี้คือเขาจะเปิดให้เราฟังด้วยตอนนี้เลย อืม มันยังเป็นมิโฮโยอยู่เลยขวาล่าง มันไม่ได้เปลี่ยนมั้งงานที่ทำไปนานแล้ว งานล่วงหน้าบอสบอกเปลี่ยนชื่อบริษัทแล้วน้องฮะ นะ ใครจะคิดว่าจะเปลี่ยนวะ ลืม สวยสดงดงาม ฟีลลิ่งมันเหมือนเล่นดาร์กโซนจริงเพราะฉะนั้นนะมันมีตกตายได้เยอะแยะหมดเลยดาร์กโซนมันชอบเป็นแบบเมืองที่แบบอะไรวะลอยอยู่จากไหนสักแห่งหนึ่งแล้วก็แหละตกตาย แล้วมีหลุมมีรู มีรูแม้ว่ามันจะไม่ได้ลอยอยู่แต่มันก็มีหลุมมีรูลึกๆได้ไงก็ไม่รู้แบบงงๆในปราสาทเนี้ยอยู่ดีก็มีหลุมอะไรไม่รู้คนลึก ตกไปแบบตัวละครไม่คิดจะเกาะเลยนะ แบบเหมือนปล่อยจอยแล้วไงตัวละครบอกช่างแม่งแล้วตายก็ได้เดี๋ยวกูเกิดใหม่อะไรเงี้ย เกิดใหม่ได้ขนาดนี้แม่งทำไมจะไม่เป็นเอเดอร์ลอด ตายซ้ำตายซ้อน หรือก็ตายแล้วตายเลย ใช่ไหม ยกเว้นอีลุง ตายแล้วตายรับไม่กลับมา อาแปะ อาแปะ แปะอาแปะใช่ ใช่ Well,
Well, guys, I hate to say it, but I'm out of boba. Oh, and เดี๋ยว gonna come to the end of the ก็ version นึกว่าอะไร 2.6 special program. No. What? I was I just gonna know. ask you for some boba. Sorry, all I gone. thought you kept so many in your sleeve. What Now happened to they're all all in of my- them? They're in my tummy. Oh, you could have shared. ดูดออกมากินใหม่ได้เหรออย่างนั้นนะ But as Ayaka would say, I only wish life could be as leisurely as this a little more often. I know, right? But hey, it won't be that long before the next version drops. that's right. True. คือ So, พุธหน้าถูกป่ะ I'm really excited for everything. I'm excited for everybody to meet Ayato. ไม่ดิพุธหน้า I'm really เพราะว่า excited to พุธจะถึง explore the นี้คือ spooky พุธนี้ chasm. แล้วก็ไปเป็นพุธหน้า Man, there's a lot of cool stuff coming out in this version. Yeah, I'm also, of course, looking forward to Ayato. I finally get to meet my brother, which is super exciting for me. I also am really looking forward to the soundtrack just because พูดเหมือนไม่ได้เจอกัน the บ้าน music เดียว in กัน this ใช่ไหม game is so good. Yes. I just, it'll be cool getting to, just chill out and listen to it. And oh man, I just can't wait. Yeah. And Well, not somebody only have a am I little bit excited for GO the อยู่วะเนี่ย chasm area, but also the story. งานไม่ละเอียดวะเนี่ย I'm curious to see what หลายอย่าง Dainsleif เราก็เห็น is เขายังเป็น doing GO back อยู่นะแบบ and how บางอ the ย่างอะ traveler will interact with งาน him. ไม่ละเอียดนะ And also, you guys แต่ผม rock เป็น this GO special อยู่นะ program. ผ It's ม been ไม่ได้ so สาย much ฟ้า fun doing this with you. Thanks. Oh. Thanks, buddy. It ต้อง was เปลี่ยนตาม super เมือง fun. ที่ Yeah. มาใหม่สิ So the Yo, new มัน version สวย will กว่า be landing มัน on เท่ March อะ 30th. Be sure to mark your มันเข้ากับ calendars ชุดอะ and be ม่วง ready มัน to แปล play. ก And we hope everyone will enjoy all that 2.6 has to offer. I look forward to seeing everyone enjoy the festival in Inazuma. Yeah. And just a reminder, travelers can keep an eye out for future official announcements for more information on the coming version. จบแล้ว All right. เอ้าเดี๋ยวโทษ That's it โอ้ for โห us today. ลืมเลย Thanks everybody Thank and you. see you in game. Thanks, ไม่ทันละ guys. ไม่ทันละ See จ ya. บไลฟ์ละ Bye. เดทเขาว่ายังแปะอยู่เลย ผิดแย่จัง โอ้อยู่จะจบไลฟ์แบบเดทเขายังอยู่เดทเขาอะไรวะเพิ่งมาเห็นน่ะ ผมเพิ่งเหลือบมา แย่ เห็น จั อ้าง วเดทเขายังอยู่ แย่จังเลย แย่ โอเคก็ มันดูมีอะไรเยอะไหมรอบนี้มันดูมีอะไรเยอะเนาะแต่แบบ แต่มันเร็วเขาเร็วอ่ะ แต่เขาเหมือนเขาแบบเขาไม่ลงรายละเอียดอะให้เราไปดูเอาเองโดยเฉพาะพวกแบบแคสซึมเนี้ยโอ้โหเปิดมาให้ดูนิดเดียวแบบนิดเดียวจริงๆอะคือถ้าเทียบกับอีเวนท์ที่เขาพรีวิวให้ดูนี่อีเวนต์เยอะกว่าเยอะเลยอะ แคสซึมมันนิดเดียวอะแล้วไม่มีในเรื่องใหม่ด้วยใช่ไหมก็ไม่รู้ว่าเขาจะปล่อยมาเมื่อไหร่นะในเกมอะแต่ว่า ไม่อยาก อัปแพทมาแล้วปล่อยเลยหรือเปล่าก็ไม่รู้บอกไม่ได้เลยส่วนที่ใครที่ยังเล่นเอ็นคาโนมิยะไอที่เป็นอะไรนะเส้นทางสามแพร่งเส้นทางอะไรนะ3อะไรสักอย่างนั่นแหละ สามภพ สามก๊ก สามภพ อ๋อ3 ภพ ถ้าใครที่ยังเล่นไม่จบนะครับรีบเล่นให้จบเนาะเพราะว่าอะไรนะพอหมด มันกำลังจะพับเก็บไปแล้ว หมดแพทชนี้เขาก็เอาออกแล้วนะครับ ก็แปลกดีมีโคโนมิยะ2 มิติ ใช่ไหมเหมือนอยู่คนละไทม์ไลน์กันหรือเปล่า คนละมิติคนละเวลาก็รอดูแล้วกันนะครับรอดูวันพุธที่เท่าไหร่นะพุธที่มันคือพุธหน้าไม่ใช่พุธนี้พุธที่23พุธหน้า30 30 โอ้ เร็วจังวะ อะไรนี่คือเร็ว แพทหนึ่งอะรู้สึกมันผ่านไปเร็วผมคิดเอง วันที่ผ่านไปเร็วเหมือนกันคือแม่งก็คือผ่านมิดเทอมมาแล้วนะ อะไรวะเนี่ย แก่แล้วนะปีโอ้โห 4เทอม จะจบแล้วนี่หว่า 2.5 แล้วเนี่ย แก่จังยังทำตัวเป็นเด็กปี 1 ปี 2อยู่เลย โอเค เดี๋ยวผมไปลงไลฟ์ก่อน เดี๋ยวมันอยู่ไหนวะอ๋อนี่โอเคครับก็ประมาณนี้นะเขาไม่ได้พรีวิวอะไรมากนะส่วนใหญ่เป็นกิจกรรมเนาะอย่างที่บอกไปแล้วครับซึ่งก็มีนิดหน่อยเองนะครับไม่รู้แบบจะใหญ่ขนาดไหนก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันแล้วก็ไม่รู้ว่าวันแรกที่เขาเปิดแพทชมาเนี่ยมันจะเล่นได้เลยหรือเปล่านะครับก็ส่วน Elden Ring เนี่ยผมไม่ค่อยมีเวลาเล่นเนาะแต่ว่าพรุ่งนี้น่าจะมีเวลากลับมาแล้วพรุ่งนี้น่าจะเคลียร์ให้จบเกมนะครับพอดีคนอื่นๆที่เล่นมาพร้อมผมนี่จบกันไปหมดแล้ว ผมยังเล่นไม่จบเลยไม่มีเวลาเล่นเลยอาทิตย์นี้คือแบบอุดตันมากโอเคก็
ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับ วันนี้มานั่งดูไลฟ์ด้วยกันมาเห็นอายาโตะนั่งจิบชานมไข่มุกด้วยกันนะ โอเคนะครับส่วนเกนชินถ้าจะมาไลฟ์ก็น่าจะเป็นแพทชหน้าเลยเนาะเพราะว่าแพทนี้ก็อีเวนต์ล่าสุดอีเวนต์บาร์เทนเดอร์ผมก็เล่นเองไปคอนเทนต์ไม่ได้เยอะอะไรมากครับก็เลยไม่ได้มาไลฟ์นะแต่ก็มีดีนะมันก็มีได้เห็นตัวละครได้เห็นอะไรนะครับแล้วก็มีอีเวนต์วันนี้เหมือนจะเป็นตัวอะไรนะดันที่จัดทีม2 คนมั้งถ้าจำไม่ผิดครับก็คงไม่มาไลฟ์เหมือนกันครับไม่ค่อยมีอะไรเนาะจะหมดละนะครับโอเคเจอกันใหม่ไลฟ์หน้าครับสวัสดีครับ